Nakahubad. Pasto number 9. Pasto Yael. Ilalak na kaya to. Meso dito. Number 16, Tuneup, basket. Tatlo na, tatlo. Tatlo na yan. 27-15. Yael, binababa ang bola. Yael. Pasto Selo. Ayun. Selo, nagbabawa ng bola. Selo. Diretso kaya. Videoan ko yun Coach, Yael, dribble the ball. Yael. Pasto kay Wolf. Pasto kay Kenneth Bigman. Pinasa. Nag-lay up. Ooh!
Ortega, binababa. Last shot. 4-3.
Tira. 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 Tira.